E faatalofa atu le mamalu o le tatou atunuu o lo o maimoaina lenei DVD po o lenei alaata ma lenei foi faasalalauga. E fiafia lava e faatalofa atu ma faafeiloai atu, ia ma faalauiloa atu foi i se tasi foi o tamalii ua iloga foi i faiva tau musika i nei foi vaitaimi, o le susuga lea ia Faiga Asi o lo o mafatasi ai, o ia o lo o alaala ma papaaao i Kalifonia i Amerika nei. Ia talofa lau susuga. Talofa lau fetalaiga po o lau susuga Asi. Taniele. Ia, o lea ua maimoaina e le atunuu, ia o sauni atu foi aua le pueina o lau DVD muamua, aua o lea e matauina ua 9 po o le 7 lenei o volume o lau O le 9 lenei ua. O le 9. Ia, a o lea o le taimi muamua lenei. O le a se lagona ua ae ia te oe ua mafua ai foi ona faaosofia se lagona e fia faia se DVD? Ia, faafetai lava i lau susuga Lui Vaipou, tusa ai foi mo le faafesili. Ia, o moomooga o le agaga ia e i ai tala foi e masani ai le atunuu, a, se o le oo lava i ai, a, aua e le aoga foi le faapea, oi ia se ia, ia, a lelei lava le oo i ai ona iloa ai laia. O le ala lea, ia aua o lea ua ou sau foi nei i le mea o lo o e papaaao ma e alaala ai. Ia ua ou vaai foi i lau DVD, sole, o le matua manaia o le tumu o keneti na i o lau DVD. Ia o le ala lena, ioe, ia ma e taumafai foi le taleni ia pe pau 5 pe pau 8, ia ae taumafai pea o le taleni mai le Atua. A. O le a le taimi muamua le, o le a le tausaga sa amata ai ona pueina au pese ma lauiloa atu foi i le faafofoga o le tatou atunuu? Ia, faafetai lava mo le faafesili, masalo o le tele foi o tagata latou te iloa au. Na amata ona pue mai lau CD i le 87, i le susuga lea ia Peniamina, ia o le kasegi o au le alii lena, ioe. Ia seia oo mai i le taimi nei. Leaga o le isi taimi e faifai gata, faifai gata, fai, ona o le tele o le pisi foi lele. O lau volume lona 9 la lenei a? Ioe. A o lea e matauina o le pese lona 2 lea o lau CD lea e pueina ai lau MTV a le o le a le e mafai ona faamatalaina e i ai se mafuaaga na e tusia ai lea pese? O le mafuaaga na ou tusia ai le pese lea, sa i ai se teine sa ma feoai. Ia ua ma feoai feoai la, ua te i lava ua faamavae le teine ma au, o le a ma nofo. Ia, na alu lea o le teine i Niu Sila. Ia, fai mai lea o le tele o le isi vaega o au uo mai, ia, o la ua toe foi lava le teine i lona toalua. Ia, sa ou faapea lava au ia e moi. Ae te i ua toe vili mai le teine, fai mai o ia lea e i le malae vaalele. Ia, o le ala lena na ou tusia ai le pese, ae faalogo foi i upu o le pese. Ia, ioe, ua ou faalogo i le pese e ese le manaia o upu, e faaosofia foi, e pei e taumatemate e tagata po o le a le uiga na fatu ai le pese, a, aua o lea e matau atu i le pese, o le o le tamaitai sa lua feoai. O le fia ai lea o tamaitai talu lua feoai pe o la e i ai lava si ou aiga. Faafetai mo le faafesili ua ou lave tala atu e saunoa i te i faapea ua ou tau atua lau saunoaga. E leai, o le faiga ia o mea o tagata musika. E tau fai lava se mea ia taulia ai le lipini ae le moi. O le faiga lena o tatou, pei foi o lau susuga, e i ai foi au pese na e usu e, ia, ou te le iloa foi pe fia lau, aua po o le mea la ua alu lau faavalu, a o lea faatoa oo matou i le taitasi. Ia, ia o le tali atu lena i lau susuga. Ia, a faiga o le o oe lea e te alaala ma e papaaao i California, a o lea na e malaga mai nei i Utah, ua o Utah lea e pue atu ai le ta faasalalauga a. Ia. E, o le a se, pe na e sau lava e faalauiloa lau lau volume lona 9 lea pe, a o lea ua maua ma le avanoa e mafai ona pueina lau MTV. Faafetai lava mo le faafesili. O le mafuaaga o lou malaga mai, ia, sa matou malaga mai ma tata i le aso fanau sa fai i Provo. Oi. Ia lea foi la ua ou nofo ai loa nei, lea ua ou nofo ai vaiaso e lua lenei. Ia se i faafesootai le susuga a le alii pule o le ofisa o le au pueata, ia pe mafai sona avanoa se, ia lea la ua maua ai lenei avanoa, o le a lau nofo lena i lenei vaiaso atoa se i tau, se i tau pue ai sini mea foi pe toe maua ai sau, sau teine aua leaga o ita ua leai ni teine ua. Faiga o lea e matau atu a, ia e aafia foi oe i le i le gasegase tau aao. O le, ia a ua le mafai lava ona tuua ai lou agaga e fia faailoa foi le taleni ia aemaise foi o le alo agai i luma o le taleni ma le i faiva faamusika. Ia lea lava la ua oo i le la pue le MTV. E le i ai se tulaga foi lea pe faapea e ono taofia ai lou lagona e fia faaali ma faailoa lau taleni ona o lou aao pe leai. Ia, faafetai mo le faafesili. O le tulaga lava ia o le faamoemoe e leai se mea o le a taofia ai fua le taleni ia. Ae o lou vae, na leaga mai e te iloa lelei le taua foi na amata i le 86, Oh. Ia, e te mataulia o le taimi lena o Siamani ma, a, ma Lusia, ia, o le taimi tonu lava lena o lou sauga le vaalele ou te alu i o i le taua. Ia, ae puluki ai loa ou te le iloa po o se toeaina Samoa na faapaina le pomu, lea na ou oti, lea na lavea ai lou vae. Ioe. Ae le faapea na lavea o se moetolo po o se alu fua, po o le tu paipa, aua o mea na e te i ua masalomia. O le mea lena o lea e salalau solo ai le faamatalaga i inei, i lou aao. Faapea o le tuliga o oe i lau alu foi i se tamaitai i se tasi o po ae a te ua afaina E faamalulu atu, e faamalulu atu lau susuga. O le la ua iloa tonu, o le taua na, aua lea sa i totonu o le Malo. Le taimi lena e leai ni militeli e leai ni ami. Ae alu lava le tagata ia. Alu lava le tagata ia. Faiga o lea e fai lau faili a, lau one man band. Fesoasoani foi lena i seleni tau mai aiga. Aua o lea na e malaga mamao mai lava ona o le o lau faafiafiaga i le aso fanau lea. Ia, e a le, e lelei, e tupe lelei le, aua o lea sa, ua leva ona e fai faili, o le a se eseesega o le faili toatele ma le faili toatasi lea ua e faia? Ia, o le matua tele lava o le eseesega. Ua leva ona ou ta toatele ma tagata, ae a le fia sau lava le teine pese, ia ua le tata le faili, a le fia sau ta pesi, ua le tata le faili. O si ou uso la o Malaesaili, aua foi matou te nuu, fai mai, fai mai, Asi, alu e taumafai lau ta keyboard e alu na o oe. Ioe. Aua ua na iloa foi e Malaesaili lena mea, ua na o le taufasi e Ekalesia ua fiu, na o le muamua o si tama o Malaesaili i mea faili, a o la e le i oo atu lava le au tata. Ia o le mafuaaga lena lea ua sui ai foi le kalegi i lenei taimi. A, ua ou fiafia foi i lea mea. Ia na o si au teine pese lava Toga lea matou te feoai e usua pese a le au faili, ia a ou ta mai lava au i tua ma, ia ma valivali mai ona seevae. E toatasi lau tamaitai pese pe ua le, pe toalua? E toatasi lava. E leai se mea o le a saga lau mai fua na teine pese e faatele ai fua ia ma tau aimisa ai fua ia tātā ia. Aua ana faapea foi la i lau susuga, ana faapea foi la ou te sau ma lau teine pese e manino lava foi, e ese foi lau pupula o le a e pupula mai ia te au. Te au e le fiafia fua ia, ia aemaise le pueata. Aua e tasi lea mea o lea ou te iloa nei le pueata. O lea faatoa ou iloa nei i le taimi na ma pue lau ata. E tele usuga a le toeaina. Ia, e tele, e tele. O atu o Mexico tamaiti. Ae tau, e tau tele laitiiti ai lava oe. E ese le manaia o lau tuai na ua e tuai ai au. O le a la le faamoemoe o lau, o afea lea e, aua o lea ua amata ona pue, o afea lea e faauma ai ma faalauiloa atu ai loa lau MTV? O lea e faamoemoe i le faaiuga o Aokuso. Aokuso. Ioe. A le o le faaiuga o Aokuso, ia o le masina e sosoo ma Aokuso. Ia na ua uma ona tatou talanoa foi i le tulaga o le faamoemoe. Ia e manaomia foi lau fesoasoani aua o i inei lava lea o le a tatala ai le, o le mea na amata ai ona pue ai, ou te toe foi mai lava i i, ioe. Ia, aua o le pueina foi o lenei mea o le MTV, e le se mea faigofie. Ia, ae faafetai foi ia Tiuna i le alofa mai ia au ua talia lou manao. Ia lena Samoa e ua outou maimoa mai i faatalatalanoaga foi ma le uso ia Faiga Asi, ia ma lona faamoemoe foi mo le agai i luma o le taleni tau musika, pei ona i ai lona naunautaiga ia e fia pueina sana MTV. Ua i ai le faamoemoe o se taimi o Aukuso o Oketopa o le tausaga nei, ia o le a faapena ona tatalaina ai lana MTV, ia ua faaigoaina o le. Ua ou fiafia, ua ou faalogo, ua e taunuu. Sa ou nofo faatali ma le onosai I po mao e le uma lou fealuai Lou fia faalogo i se upu mai ia oe honey Lau masalo ua e musu ia taita Faapea ua lua nonofo ma le tama Niu Sila Tagi le mu lou fatu nai au faiga Toe foi au i Upolu i lou aiga Maimau pe ana ou vavenoina Se mamanu ua ou toe foi. Teinea o mea na o te masani ai. O te le toe fia manatua po te ano i ai. Le vaalele ua ola toe fo'i a'u i Upolu. Ua e fiafia ua ou alu ese ma lou aiga. Talosaga taunu manuia o la'u malaga. Te faamagalo ia te oe i ou leaga. Aso uma sa ou tausi ia te oe. Tumau pea o le olioli i lo'u loto e. Ua avea lava oe ma umanamea. A o lenei ua e faagalo a'u ma faatafea. Maimau pe ana ou vavenoina. Se mamanu ua ou toe fo'i i lo'u aiga. Teinea o mea na o te masani ai. O te le toe fia manatua po te ano i ai. O te le toe fia manatua po te ano i ai.